Mara sunga sendala kuna freedom kuna xitala hinkwaswo swi kahle mara loko mi swi endla twanana a swo ni nchumu mara lexi xi hluphaka lawani ku na swilo swa mavomu leswi swi vonaka leswi hi nga ka hi nga mi dyondzisanga swona loko u nga ri na moya a wu pakamisi nomo and loko u nga ri na moya a wu practice ku na swilo swo tala swi nga duma ku vanhu va xa na moya a xi na nchumu and imagine swa pfumeleriwa laha ka society swa pfumeleriwa ta endla ku ri ku va na nhlangano wa tibixopo na vulavula ta endla ku va na nhlangano wa tibixopo laha nga ka nga ri kerekeni loko xi nga mina nga hati a yi nga swi kota ku n'wi lawula loko ri na bixopo amenisi va swi kota ku swi lawula hi mhaka yini leswi swi endliwaka a hi sari swona swi nga mi dyondzisa swona dyondzisana vo tala because basi ni vanhu va dyondzisile mara ni va dyondzisa ku va tinonga a ni va dyondzisa ku hi fanele swi swi vona ku music xa ku sungula music i muni loko music u yimbeleriwa kahle vhiki hinkwaro la tshama u tshunguleli wu ri kona laha mhlengeni ku nga va u ri wa mukhalanga u nga va u ri wa freedom mara leswi hluphaka i mavomu loko n'wana a twa vanhu va freedom va nga va kufusa na yena a fika swi katsana swi nga vi nchumu mara langutisa ku vanhu lava fambaka va le ka pace yihi va tshiki va famba loko va hetile na wena u ta nghena ku famba mina a ni ri kona na khanakhala a ku nga ri hakwetleta ma swi tiva loko ni ri kona mina kwena ku nga nga kona no hlamanza va ni kona ene vanhu ne a mi swi koti ku teka control loko swilo swi nga famba se a ni ta kombela ku ri hi nga huweni ma vona hi nga swivandi loko ni nga kotekelana ni munhu lonkulu laha vanhu van'wana nga loko na mina na la amelini naye masiku na la amelini naye ene mina a ni nge tshikisiwi amele a ni nge tshiki ntswamba hi mhaka ya tinongani nongani ti kona hi faka dumu ni kota ku dlanga so lexi nga ta xi vula mina i ku a ni nge tshikisiwi amele hi leswi mi huwaka leswi va kona ku fanele ku hela ku huwa amele ya mara ku sukela sweswiwani munhu loko a nga ri na moya a nga endli ku kotokoto ene na loko u ri na moya ma ku vona laha ku lunghisiwile ene a hi hun'weriwi hi fanele swi vona ku ri swilo swa hina na loko ka na wo dyondza va swi tsakele hlanya so loko fika endla swi mikisana namuntlha hi ra mina maphorisa mi vona nga vhela hansi so na matimba ya ku loko xi nga hetisisi eka va ku fanele mara lexi nga kona yingiseleli xi kota ku loko ku ri ku u delela masiku lawo u nga ti fonga a swi ku delela yini masiku lawo u nga ta koma a wu nga lasti xivula loko a yi tlangi phela mi suku yi ta tlanga na tipanda se hi kombela leswaku tirhani amele yi va leyinene Nikala mbahlungwana. Kale ke seketelo wa n'wina. Ni kombela ku vanhu mi nga chavi ni ri mi nga chukuchuki. Kale tena ku ri kona la hi fana hanyela kona. La u bhala u njhani na swigevenga swa tiko swi swo bhala ni. Mine das be. Lava nga ntivo van'wani va tshiki na tikereke van'wani va njhani njhani. Ni nga tele ni mbini das be mi ya la kereke. Va mi tolovela. Va ku xika.
ani kuni bafana mara agboshera kutela bakangura kweshikali ayikese magala nokume amukela afaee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 
Krishna